네, 책 제목은 노인과 바다이고 저자는 어니스트 헤밍웨이입니다. 시작 페이지는 57입니다. 저들 이 육지에서 그것을 보지 못하는 건 무엇을 봐야 하는지 모르기 때문이야. 그는 생각했다. 육지도 구름의 모양에 영향을 미치겠지. 하지만 지금 허리케인이 오고 있지는 않아. 그는 하늘을 올려다 봤다. 흰 적운이 우뚝 솟아 있었다. 마치 아이스크림을 친근하게 쌓아 올린 것 같았다. 그 위 높은 곳에서는 9월에 높은 하늘을 배경으로 얇은 깃털 같은 권운이 펼쳐져 있었다. 산들 바람이야. 그가 말했다. 나한테는 네가 맞는 날씨보다 더 좋은 날씨지. 이 녀석. 아, 왼손은
여전히 쥐가 나 있었지만 그는 천천히 풀어 나가고 있었다. 쥐는 싫어. 그는 생각했다. 몸이 자기 자신을 배신하는 거야. 식중독으로 설사를 하거나 구역질을 하는 건 남들 앞에서 창피한 일이었다. 하지만 쥐는 그는 그것을 깜브레라고 떠올렸다. 특히 혼자 있을 때 자기 자신을 욕되게 했다. 소년이 여기 있었다면 문질러 줬을 텐데. 전환부부터 아래로 풀어줬을 텐데. 그는 생각했다. 하지만 홀릴 거야. English book title is The Old Man and the Sea and written by Ernest Hemingway. Book page is 61. They do not see it ashore. Because they do not know what to look for. He thought
The land must make a difference too. In the shape of the clouds, but we have no hurricane coming now. He looked at the sky and saw the white cumulus built like friendly piles of ice cream, and high above were the thin feathers of the cirrus against the high September sky. Light breeze up, he said. Better weather for me than for you, fish. His left hand was still cramped, but he was noting it slowly. I hate a cramp, he thought. It is trickery of one's own body. It is humiliating. Before others to have a diarrhea from ptomaine poisoning or
to vomit from it. But a cramp. He thought of it as a gallon bread. Humiliates oneself, especially when one is alone. If the boy were here, he could rub it for me and loosen it down from the forearm. He thought, but it will loosen up